ko wari umubonano twifuza kuva kera kugira ibibazo by'igihugu dushobora kuza turabiganira n'abategetsi na cane cane mu rwego rwo hejuru nk'umushikiranganje wa mbere. Mu byo twaganiye mu bintu bitatu. Ubwa mbere twarabiye hamwe ingene igihugu cifashe mu bisata bitandukanye, ingorane gifise, turabonera hamwe yuko igihugu gifise ingorane zihari ziboneka kandi zagisinzikaje, abantu bahora mu ngendo mbi isinzikaza igihugu. Ibi byose turabona ko byose by'ibiciro, byose by'ubukene, byose biza ni nk'ingaruka z'uko kuntu abantu bagiye mu ngendo mbi zo kudatsimbataza intwari ibereye mu bisata byose bitandukanye. Ibyo rero yabaye intambwe ko twashoboye kubibona kumwe, turabibona kumwe kwa ruko kwasigaye inyishu yo gufashanya kubitorera. Mugabe caraduhimbaye, hamwe bavuga bati umwe yabibona ukundi ayibona uku, hamwe bavuga tuti uja gukira ingwara arayirata. Twese twarabonye tuti nukuri mu bisata byose igihugu kirasinzikaye. Ikigira kabiri twarabiye hamwe imigenderanire yari ihari, ishira hamwe yigenga na leta. Hanyuma turarabira hamwe turavuga tuti hari hagahitiye ibitameze neza, aho usanga twe tuvuga tuti leta iraduhohotera, iratubuza ibi, leta nayo ngo wanguha ngo mwebwe ngo mukora n'abagwanya ubutegetsi muri vyitso by'abansi b'igihugu, muri abansi byose. Turavuga tuti ako kahise rero gahitiye tugahebe, turabe imbere dukorere hamwe. Twese twasa dukorera umugabo umwe yitwa igihugu c'u Burundi. Ica gatatu nuko twashimye yuko yavuze ati burya rero ishira hamwe Parsem gishinze guhamagarira abantu ngo bahindura ingendo n'ivyiyumviro kugira dushikira iryo terambere. Ati burya iryo shira hamwe rifise akamaro kanini muri ibi bihe. Ati ryo fasha leta mu bintu bidasanzwe, mu kwigisha kuva hejuru no gushika hasi, mu guterera ivyiyumviro, mu gufata, mu guhindura abantu kwerekana ibitegeza gukorwa n'ikati. Burya muri leta twebwe turafata inyoshe turoriyana ibintu, bwa turakeneye abadufasha kubisasiriza, kubisigura, kugira iki, kandi harimo n'ubumenyi bwo kubitahura kugira n'abariko barashitsa n'abatavyumva bashoboye kuvyumva. Ati kandi turasaba yuko ibyo bitabo muza murandika y'amanalize canke n'ibiki muza murabiturungikira kugira mwabivuze tubikorere ko turaraba natwe ingene ingingo twoshobora kuza turafata.